inah, nang hih banga Zomite langpang cinah hih thu pen a thahna uh tua thu hi. Dalan a ci uh ang, dalan hi peuhmah lo inah, tua amau miliamte pen a Pu Thang Khan Dal in ah kem inah khoi ding cih. Hello, Pi Zim Mang YouTube channel paninah a thakin ang mawk kik ing ei. I YouTube channel a hawhsak a i video te thangpia like, comment tawh thangpia mimal kha kim ciat tungah lungdam ing cinah masa peninah lungdam thu mah ang ko nuam ing ei guai. I Zogam lam thuthang om sunsun khat le nihte simna nei ninah, dena i muh mah banginah Tongkum Media pu inah thugenna, Zolente i zuau thugente kilang semsem, kithei semsem ta hi cinah amah i thugenna khat ngaikhawm dinginah ang zawn nuam ing ei. Amah i thugenna tungtawninah ei muhzia, ei sanziate i gennop, i atnop le comment ah ki-at thei, kigen thei hi cinah ang gen nuam ing ei. Khai leng guai, i Zogam lam thuthang a masa peninah PDF Zolente i matna lakah a kihel ahi Valvum khuami khat Tang Mung Sian Tuang inah ong nusia hi cinah thuthang om hi. PDF Zolente inah aana tawh a midonna sungvuah a kihel kha ahi Valvum khuami Tang Mung Sian Tuang inah ong nusia hi cinah tuni 17 ninah thuthangah om hi. Gal sungah hong nusia cih kiza a, bang danin hong nusia cih kithei nai loin, a luang zong koi-ah om cih kithei nai lo hi ci-inah a tanaute tung pan kiza hi. Tang Mung Sian Tuang pen PDF Zolente inah Kachin gam lam na puak uh a, tu-in ahileh gal sungah hong nusia ahi hi. Amah pen Tedim pai ding Dimlo khuakhiang paninah PDF Zolente inah a mat uh hi a, a kum zong tawm lai mahmah hi. Valvum Tuiphum pawlpi in zong drum tuminah a zat mahmah khat uh cinah hih banginah thuthangah om hi. Tua ei maninah a khasiathuai le a dahhuai mahmah i sanggampa Tang Mung Sian Tuang pen PDF te i khut sung paninah a nuntakna hong beisia ahi hi. A beisa hunin zong Tedim ah Cherry Hotel neipa mete, Pu Nang Thang Khan Dal mete, Pu Thang Khan Dal zong PDF Zolente khut sung paninah hong nusia hi cinah thuthangah nung deuh mah in zong i za a, i dah mahmah hi. Tu-in zong ahileh PDF te i matna lakah kihel ahi Valvum khuami ahi Tang Mung Sian Tuang zong hong nusia hi cinah thu le la news a om ahih maninah a dah a kap mimal khat kimciat ahi zongin a sanggam u le nau, a nu le a pate Kha Siangtho in hehnepnate nong na piaksak hen maw? Ok, tu-inah a zomah ZRA le SSC te kipawlinah CC galkapte tawh kidona na na om hi. Tua lai-ah Tedim paninah a pai ahi mete. Tedim pan a pai SSC galkap honkhat pen Anlang lei le Vialcin lei-ah om lai uh a, a pai nading uh pen drone tawh en en uh hi cinah khuamite khatinah genna hong nei hi. Tuni inah Zo Mung Mung inah kikapna kipan ta hi a cih pen ama i Facebook, social Facebook paninah a tenkhiat ahi. Zo Mung Mung inah kikapna kipan ta hi a cih pen Tonzang khuapi hi loinah Vialcian lei kima kikapna a genna hi cinah CDF Tonzang lam paninah makaite khatinah genna hong nei hi. Mipi galkap lamte thahatna kicing ahih maninah Vialcian kheng zo nai lo uh hi cinah kigen hi. Hih pen mipite tawh SSC galkapte kikapna pen mipi galkap lam pen paninah thahat uh ahih maninah hih SSC galkapte pen Vialcian pen na kheng zo nai lo inah, na kheng zo nai lo hi cinah kigen hi. Ahi zonginah SSC galkapte lam paninah amau pen vanlam tawh Tonzang khuapi pen bom khiat cihtakinah na na khia hi cinah thuthang om hi. A si a liam bel kitel cian kigen cian nai lo ahih maninah hong ki-update tak cianginah ken zong hih mun paninah update kik dih hing cinah gen nuam ing ei. Nunga news a i gensa om mah banginah ZRA le SSC te kipawlinah Tonzang khuapi pen lak ding hong kipan uh hi a, ahi zonginah CC, CDF Tonzang lam pan ahi zonginah CC pan ahi zonginah amau dal na dal uh inah tua la zong hih lai-ah Vialcian kima mete kidona a na na om ahi hi. Tua ahih maninah a i Zogam lamah zong mate tu ciangciang kidona, sihna manna mah na na om ahih manin ah i Zogam lamah ding zong thungetna ah zong phawk lai ni ci-in ah ken hih mun panin ah gen nuam lai ing ei maw. Ok, tu-in ah a zom ah Chunchung khua gei ah SAC galkapten dona tuak uh ahih manin ah a si a liam om hi ci-in ah news om hi. Falam Halkha lamzikpi tawnin ah a kuan SAC galkapte a dawn dingin ah a paikhia Halkha galkap galkuan makaipi Biuhamu le a pawlteng pen tu kha 14, 2026 ni-in ah Halkha khuapi Chunchung khua gei ah Chinland Council te dona tuak uh ahih manin ah galkuan makaipi pa le zanei ulian a kihel galkap mi giat in ah liamna ngah in li si a, Chunchung khua ah inn pawlkhat zong SAC ten mei tawh hal hi ci-in ah CNF, CNA te thugen khuan a nei Salai Thet Ni in ah genna hong nei hi. CNF le CNA te thugen khuan a nei Salai Thet Ni in ah galkuan makaipi pa zanei ulian thum le galkap nga in ah liamna ngah in li in ah hong nusia hi ci-in ah gen hi. Tua banah nisim in ah kikapna om suak in ah Chunchung khua a inn pawlkhat zong SAC te in ah hal uh hi ci-in ah tua bangin ah CNF, CNA thugen theih khuan a nei hi Salai Thet Ni in genna hong nei hi. SAC galkapte pen Falam khuapi a lak khit zawh Falam le Halkha kikal lam zikpi tungtawnin ah Halkha lam zuanin a kuan uh a, Halkha panin ah tai 10 kigamlatna mun a om ahi Chunchung khua ah tu kha 14 ni-in ah a tun uh ciangin ah Halkha le Khalaya 266, Khalaya hi ei maw, Khalaya 266 panin ah galkuan makaipi pa ngiat in ah a makaih galkapte tawh a dawn dingin ah a pai laitak uh hih bangin ah kidona a tuak ahi hi ci-in ah kigen hi. Chin thautawite i dona hangin ah liamna a ngah galkuan makaipi pa le zanei ulian thum teng pen Kalaymyo ah kibawl dingin ah vanleng tawh kila ding hi ci-in ah zong a thu a lak kiza hi. Galkuan makaipi pa in ah dona a tuakna hangin ah Chunchung khua a inn pawlkhat pen SAC te in ah hal in ah tua bangin ah inn pawlkhat zong mipite inn zong SAC lam panin ah hal in kangtum hi ci-in ah a thu le la kiza hi. Tua ahih manin ah i Zogam lam zong SAC te le CNF, CNA ahi zongin ah PDF, Dawlanzi lamte ahi zongin ah kidona, kikapna pen a na om zohzoh a na hi hi maw. Ok, a zom ah CNF Halkha galkap makaite amau le amau kam kinial in ah tua kam kinialna panin ah Vice Chairman lui in ah hong nusia hi ci-in ah thuthang om hi. Chin State Halkha khuapi ah phual a sat CDF Halkha galkapte General Secretary ahi Salai Za Cung Lian le Vice Chairman lui ahi Salai Sang Ling te May kha 15, 2026 ni-in ah a kam kinialna pan un ah thau tawh kikapna piang a Salai Sang Ling in ah hong nusia hi ci-in ah a kinai zaw deuh tek tung panin ah tua bangin ah a thu a la kiza hi. Salai Za Cung Lian le Vice Chairman lui Salai Sang Ling te kikal ah amau mimal vai kitotna panin ah Salai Za Cung Lian in ah a lungsim kem zo lo in ah tua bangin ah Sang Ling pen thau tawh a na kap ahi hi. A gei a om pawlkhatte genna ahih leh amau kikal kikapna a hangin ah bang hiam cih leh CDF Halkha phualpi tuah ding sawm uh a, tua lai-ah tu laitakin ah a sem GS panmun a len Salai Za Cung Lian in i inn nidanga Salai Sang Ling in panmun a let lai-a inn hi in ah tua inn pen Salai Sang Ling in va phelkhia dan in ah kigen hi. Tua munah tu laitak GS a sem lah hi in ah ama inn lah ahi manin ah kei phalna om lopi in ah bang hangin ah hih bang a hih hiam ci-in ah kikamtamna nei uh ci-in ah kigen hi. Tua munah Salai Sang Ling in ah Salai Za Cung Lian pen galkapte muhna ah a pangbeng ahih manin ah pangbet a thuak Salai Za Cung Lian zong lungkim lo in ah Salai Sang Ling kiangah pai-a thau tawh nga vei kap hi ci-in ah kigen hi. Tua thau tawh a kapna hangin ah thum vei kha in ah tua lai-ah si hi ci-in ah kigen beh hi. A si Salai Cung Lian Luang pen ama khankhiatna khua ah vui ding cih zong kiza hi. Tua thu a piang a kipanin ah wifi teng kikhak cip pah ahih manin ah a sung thu pen thuneite lo buangin ah kiciantakin ah kithei lo hi ci-in ah kigen hi. Hih hong nusia Salai Sang Ling pen CDF Halkha ah a muanhuai mahmah mi khat hi-in ah galmaitaite a makaih zong hi a, hong nusiatna hangin ah na kisa mahmah hi ci-in ah kigen hi. Hih thu pen piang dingin ah kilawm lo thu khat hi ci-in ah thautawi makaite in ah amau i social media tungah suaksak uh hi. Hih kikapna hangin ah a si CDF Halkha Vice Chairman lui ahi Salai Sang Ling tawh kisai pen thuneite in ah thubawlna nei ding ci-in ah a thu a la zong kiza hi. Tua ahih manin ah hih bangin ah ei dawlanzi a sem makaite mete amau i kam kinialna panin ah khat le khat kithahna mete thau tawh kikapna a piang ahi hi. Tua ahih manin ah a lungkhamhuai mahmah, dawlanzi sungah zong hih bangin ah ei le ei kithahna kikapna a na piang hi maw. Khai le guai, dina i muh i zaksa om mah bangin ah Zolente i zuaukhemna, Zolente i a zuaukhemna uh kilang semsem hi cihna tua khat amah i thugenna ngaikhawm ni in ah, amah i thugenna tungtawnin ah i muh ziate comment ah kikumsuk ni maw. Khai le i video te pan pah ni. Khai le Zomi u le nau kuamah ciat, tuni live khat, video khat bawl kik ni in ah, tuni i video bawl ding, i live bawl ding, i kam kikup khop ding in ah, Zomi khempeuh in ah i ngaihsut hun mahmah ta in ah, hih thu pen Zomi khempeuh in deihtaka ngaihsun a, i lungsimte sanpha in ah bangci Zogam le Zomite koici nuntak ding i hiam, zuau gengen khawng a hoih mah hiam cih thu khawng ahi zong a tuamtuam deihtakin ah kikup tohkhopna nei ni in ah, tuni pen live pen video pen bawl lo dingin ka ngaihsut hi napi in ah, ahi zongin ah tutung a Zoland lamte in ah Pa Thang Khan Dal hong a thahna uh tawh kizui in ah zuau a gennate uh hong kilang mahmah in ah, nidang in ah amau pen zuau a gen lo dan in ah om om hi napi in ah, tutung in ah a zuau gennate uh kinaklat mahmah in ah evidence tawh kicing takin ah social media, Facebook tung ahi zong a tuamtuam ah mu zihziah ta i mah bangin ah, hih Zolente pen zuau a gengenna tawh kilang semsem ahih manin hih thu hoihtakin kikup khop toh ding le a phungphat lohna uh, tua tung Pu Thang Khan Dal bang pen a thahna uh pen thupi het lo hi. Phun om a kikapna, Kawlgam galkapte in ah a kapna uh panin ah a liam a baite pen a koih nading uh om lo. Suankawi, suankawi in ah zawh ngeu tanei bangin ah suankawi, suankawi in ah a tawpna Pu Thang Khan Dal a thahpa uh in hong tung hun ah tua panin ah Pu Thang Khan Dal a san zawh loh tak ciangin ah nang hih banga Zomite langpang cin ah hih thu pen a thahna uh tua thu hi. Dalan a ci uh hang dalan hi peuhmah lo in ah tua amau miliamte pen a Pu Thang Khan Dal in ah kem in ah khoi ding cih a tunpih tak uh ciangin ah Pu Thang Khan Dal lungkim lo in ah, ai bangbang hi leh hih pen kei inn mun kei lo gam ah ken hihte pen letkhan zo lo hi. Kawl kumpi in hong thei hi leh kei a ding lauhuai ding hi. Ka inn ka lo pen bom hong kikhiat ding ahih manin ah hih pen kei ka lungkim lo hi. Bangbang hi leh ka inn ah hih pen letkhan lo hi cih thu a gen tak ciangin ah Zoland lamte in ah hih banga thukim lo na leh cin ah manin a luang beina ciang, thahna ciang dinmun a tuak hi mawk in ah, amau a genna sikhum zunkhum tawh hong nusia ci mawk in, sikhum zunkhum tawh nusia lo in ah evidence kician takin a om in ah, Media tung a i muh bang in ah a maite liam in a gawngguhte kitan in ah a khut a khete dup zihziah in ah khau tawh khihna huh a gawng bang pen zuk zihziah hi. Tua dinmun tu in ah Zomi khempeuh in mu khin ta ahih man in ah hih Zuau gengente pen a support tak mah ding hiam? I Zogam a ding in ah i deih mah hiam? I Zogam makai ding in ah, i Zomite makai ding in ah hihte deih mah ding hiam? Deih leng hihte in Zomite bang ciang tun thei ding hiam cih tua thute kikup khop toh ding in ah hong ngaihsun ing. A phungcin lohna hu bang om? Gal kikap takteh a si a liamte pen civil te inn khawngah, mipi inn khawngah koih le kep ding hi lo in ah zato neih a zato a puak ding hi. A dang kipawlna dangdangte le Zolente sang phungcing zaw pek hi cin kimu in ah bang om hiam cih leh kido kikapna a liam a baite amau a sakhan vua kem in ah tua hi kei leh zato kibawl theih nading zatote tawh kiho in ah tuate kiangah zato lumsak in ah omsak uh hi. Tu in ah hih Zolente in zato na leng nei zo lo, camp kician zong nei lo hiam? Tua hi kei leh zatote tawh zong a si a liam a bai om leh a liam a baite khoi nading kep nading zong zato zong a nei zo lo. Kiho zato liante kihopih, a hopih zo lo kipawlna, thautawi kipawlna ahih man hihte pen Zomite a ding muanhuai vet lo hi cih pen bel i gam leilei, Zogam Zolei, Zomite a ding hihte pen muanhuai vet lo hi cih pen kimu pah hi. Maw? In tua banah zuau gengen khat mi that in ah sikhum tawh si hi, zunkhum tawh si ci-a zuau gengente pen Zomi khempeuh in ah hihte zuau gengente deih ding i hiam? Support pawt lai ding hiam? I sum i pai piapia lai mah ding hiam cih pen ngaihsun pha mahmah ding hiam? Mi inn khatah en thuneih theihna om lo hi. Mi liam khat, i lawmte a liam khat nang in a koih ding cih bang, aana koih sawm cih bang pen mi na phal kei leh en aana kikoih thei ngei lo hi. I kikapna taihpuai a, a liam a baite mi na khoi ding hi lo in ah, koi lai-ah khoi ding, zato koi lai om, zato kua tawh kizom ding cih na ngaihsut ding hi. Mi inn khawngah kep sawm cih bang mi na phal kei leh aana hih nading zong thu om ngei lo hi. Tua dan in ah bang hang a hih ciang hih dan dinmun om na hi uh tam cih pen lamdang sa mahmah ing. Supporter-te ahi zongin ah hoihtak ngaihsun un. A makai, Zoland makai lamte, Zuasiam Langnote pawl mahmah in zong hoihtak na ngaihsun un. America nang zong om hi teh. Mihing khat i leh right tek kinei hi. Tua dinmun ah mi inn mi lo gam ah nang aana neih theihna om lo hi. Tua dinmun hi napi in bang hang a mi in ah phal lopi in ah koih sawm, phal loh tak ciangin ah that, a neite that cih bang pen kilawm mai hiam? Hih thu zong pen a taktak deihtak sakhi tui nekna panin pan leng pen bel a makai nih le khat hi lel ding hi. A sungah nasemte i lungkim taka thah ding hi zong lamen keng. A makai a bulpi nih le khatte i that un cih cian tawh a kithat hi ding in um zaw lai hi ing. Inah Zomi khempeuh inah tuni i kamgenna, i video-te hoihtakin na sialkhia un. Zomi khempeuh hih thu pen i theih mahmah ding deih i man inah tuni inah hih thu gen loh phamawh kong tuat hi. Zolente zuau genna kilang mahmah, kilang semsem ta, nidang inah zuau gen lo dan om huang inah tua tung inah a zuau gennate kinaklat mahmah inah evidence tetti a thautha tawh om sitset ta hi. Maizumhuai mahmah sa ing. Zomi le Zomi hih banga kithat a kibawlsia cih pen bel maizumhuai mahmah hi. Zolente, thautawite, makaite, zuasiam langnote, na maihu zum lo hiam cih pen bel ngaihsun phapha un. Zomi khempeuh hih thu hoihtak ngaihsun ding hiang. A zuau genna uh ni bangah ang kilang to semsem hiam cih leh, nidang inah a mi thahte uh pen tua dan tua dan natna hi cih tawh pai toto sak inah evidence om ta leh tua dan hi. A eng tua tung taktak ciang inah vei tam lo mahmah ta ih man inah a zuau gennate uh Zomi khempeuh inah hih Zolente zuau gennate pen um ngeingei nawn kei un cih pen hong gen phapha hi. Tua tung bang inah bang gen hiam cih leh, Facebook pan inah Thawngthang a cih pa inah bang gen hiam cih leh, hih padal pen a sihna pen sikhum zunkhum a kum tam ahih man inah tua a natna hong sang vat ahih man inah tua tawh hong nusia hi. Amah pen khutlum le thatang kinga vet lo inah cih hong gen inah a zuaupi ahihna lam maizumhuai mahmah. Tu inah evidence pen Facebook online tungah dim zihziah ta. Tuhun pen i thei mahmah ding inah zuau gen hun hi nawn lo hi, zuau kigen thei nawn lo hi ka cihcih mah bang inah hih Zolenten pen zuau a gengen lai hu pen nidang dan, nidang lai hun dan sa ahi ding hiam cih zong kingaihsun hu le ut ding. Nidang lai dana zuau gen theih hun hi nawn vet lo hi. Leitung pen zuau gen le a den mah ciang inah i zuau gente pen a phisian ding mi om pahpah leng leitung online hun, internet hun i cihcih pen tel lai lo hu hiam cih pen a hilh nuam lai hi. A zuau genna teng hu pen bang bang lem mai. Zomi khempeuh in tuna a zuau genna teng hu kilang mahmah ta ih man ah hih zuau gengen thautawi Zomite a thatthat, a bengbeng, a manman hihte pen Zomi khempeuh inah panpih nawn vet lo ding hiang cih pen tunin a kigen phapha hiang. Pu Thang Khan Dal bang pen dai gen mah bang sikhum zunkhum hi peuhmah lo inah a vuaklupna uh nasia mahmah hi. Hih bangin Zomi le Zomi kibawl ding mah a lem mah hiam cih ngaihsun un. A thatte mahmah in ngaihsun un. Dai gen mah bangin a liam a baite mi na khoi dingin zong na ngaihsut limlim hu pen bang lungsim nei nawn tam? Tua dong, tua cianga zatote, zato liante tawh kicontact thei lo. Bangmah na thautawite uh, na khangnote uh liamna baina om leh zato khat puak zo lo ding, zato a kikem thei lo ding dinmun khat. Hih bang thautawi kipawlnate Zomite in i bel ngam lai mah ding hiam cih Zomi khempeuh ngaihsun ding hiam? Kipawlna thautawi khat hi leh kidona om den ding ahih mah bangin ah, a liam a baite koi lai zato ah puak ding, kua zato tawh kizom ding cih zon sitset kul hi a, tua zato zong a nei zo lo, zato zong kipawlpih ding a nei zo lote, a liam a baite mi inn khat peuh ah kem ding cih dan a kipawlna khat peuh Zomi khempeuh in hih phungvuh ding i hiam? Hihte tawh kipawl lai ding hiam? Hihte support tang mah hiam? Zuau gen a hong thatthatte tawh kipawlpawl lai mah ding hiam cih pen hoih takin ah Zomi khempeuh ngaihsun leng ut mahmah ing. Maizum huai sa mahmah ing. Zolente gamtat dan. No ho zuau gen online tung tengah Pu Thang Khan Dal sihna pen tua dan tua dan a kithat a kiman hi peuhmah lo hi. Maizum huai ei, tu-in ah na zuau genna teng hong kilang khia ta. A gawng pan khih, a khut hencip, a gawng guh sattansak, a kha guh kilawisiatsak, a khut a ban a khete satdup. Hih bang gamtatna pen bel Zomite gamtat ding zong kilawm kei. Tu laitaka leitunga minthang mahmah IS gamtat tawh kibang. Kawlgam galkap gongtat na cihte uh sang no a gongtat mahmah zaw e, Zolente. Kawlgam galkapte inah amau langpang lo, amau a do ngiat, thau tawh kido ngiatte lo bang kap lum lopi e. En i do mana ang kap hi lel hi ven. Do kei le ang kap ngei lopi. Nunga ka gen mah bang nah, CNA te Zogam ah ngom mana Kawlgam galkapte nah Zogam ong pai cih thadan ah Zomite neihsa na leng ong neksak lo hi. Ong bawlsia vet lo hi. Tu-in ah Kawlgam galkapte sangin ah a gongtat zaw Zolen ong piang mawk in ah, hihte pen bangcih leng bei thei ding pen Zomi khempeuh ngaihsun ding hiam? Hihte ong bei kei le pen Zomite hihte kipawlnan pen Zomite ong ban thahthah ding hi. Tu-in ah a lai-apte hu zong en ding hiam? Hih dana dalante pen a banban in ah kimanin kithat ding hi ci-in ah lai-at khia lailai uh hi. Dalan hi peuhmah lo, Pa Thang Khan Dal pen no miliam, kidona miliam khat a mai na kemin khoi ding cih pen kuan hong phal peuhmah ding? Kuaman hong phal ngei lo ding, kei hi leng zong phal lo ding hi. Ka inn ka lo ah tua bangin phal lo ding hi. Bang om, na lang vuah. Kawl kumpi om, tua Kawl kumpi in thei leh lauhuai hi. Tua i mah bangin ah kuaman hong phal lo ding a, tua dante mi na kem cih maimai, mi na khoi ding cih maimai. Zato na puak deuh, tua zato na miliamte uh zato na puakna deuh na ngaihsut uh kul. Zato liante tawh na kizop uh kul. Hih dana zato tawh zong a kizom zo lo zuau gengente, mi thatthatte pen Zomite na i gam leilei ah hih bangte a om om ding, thau a tawitawi ding, i deih lai mah ding hiam cih ngaihsun pha mahmah ding hiam? Zomi khempeuh hih pen, hih thute pen ngaihsun pha mahmah ding hiam? Hih kamgem pen a taktak ahih manin ah Zomi khempeuh zak ding na sialkhia zihziah in thuman mahmah ka gen hi. Zolente danin zuau gen lam ki-ut lo. Ka gensa mah bangin Zogam sungah thautawi khempeuh pen gamtat dan a hoih lo, zuau a gengen kuakua limlim pen a gamtat dan a hoih lo kipawlna khempeuh pen hong genkhia den ding hi kan cih mah bangin ah ken pen kuakua gum tuan lo, kuakua pai tuan hi lo. Ahi hangin ah Zomite a ding le Zogam a ding a hoih lo a om nak leh gen ziahziah ding hi. A na lo takin bang hang hiam cih leh i gam i lei, i mi i sa i it man hi. Zogam it, i Zomite ki-it, i minam it hi hang. Tua ahih leh bangci na sep ding? Na mite tungah, Zomite tungah, na mipihte tungah, na sisan kibatpihte tungah bangci gamtat sawm na hiam cih kingaihsun pha in. A that a man ding man na ngaihsutna a om om den mah hiam? A that a man ding om om ahih leh Zogam it ing cih na kammal limlim pan zong na gen nawn lo ding hi. Zolente pen zuau gen tawh kidim. Zuau gengen, zuau gengen, mi teng thatthat, mi teng that. A thah huh tak ciangin ah natna tawh si hi ci-in ah zuau gen, zuau gen to. Tu-in ah a zuau gen na teng huh deihtak kilang sitset. Maizum huai mahmah. Hih bang thautawi Zogam a om khak pen dah huai mahmah hi. Tua ahih manin ah zuau gen lo thautawi phungcingpi Zomite in Zomite hong kembit ding, Zogam hong kembit ding thautawi kipawlna a phungpi khat, a lianpi khat deihtak Zomi khempeuh in ah tua thautawite sung pan ah gam a it taktak, Zomite a it taktak kipawlna pen ah deihtak phungvuh in ah Zomite hong thatthat, Zogam a susia nuam Zomite khempeuh pen hawlkhia ding hi hang. Tua hun tak ciangin ah Zogam hong nuam mahmah ding. Ki-itna hong om ding, kilemna hong om ding, daihna hong om ding. Khua khat le khua khat kiho dan, khat le khat kiho dan, om dan, khawl dan hong nuam mahmah pan ding hi. Tua lo in ah hih Zolente gamtat dan a, zuau gengen a, mi thatthat a, Zogam sungah tua dan thautawi kipawlnate a om laiteng pen Zogam sung daihna hong om ngei lo ding hi cih pen Zomi khempeuh in thei ding hi hang. Tua ahih mah bang hih zuau gengen le mi thatthatte tawh koi cih leng i Zogam le Zomite kipelh thei ding hiam cih pen Zomi khempeuh i ngaihsut kul ding hi. Zomi khempeuh in hih thute ngaihsun mahmah ding hi hang. A taktakin hih Pa Dal pen a thahna taktak uh zong pen minei mihau khat hi in ah sum le pai ngen lai ding uh hi. Sum le pai pen ama tung pan zong Zoland ten hon khat pen laksak lai ding um hi. Tua danin om lai ding uh hihte zuau gen dan pen. Zogam sung limlim ah Zomite tenna gam a kici limlim ah koikoi India hi zong na, Mizo gam ahi zong na, Manipur ahi zong na, Kawlgam Zomite tenna Zogam a kici sung ahi zong na, hih banga zuau gengen a Zomite a manman a thatthat ding thautawi kipawlna limlimte pen Zomi khempeuh in deih nawn vet lo ding hi hang. I gam i lei mahmah pan zong a beisiang nading hanciam mun. Mi thatthat CNA te lamah a tun nading na hanciam ta un cih pen Zomi khempeuh, Zomi makai khempeuh, Zomi mipil misiam khempeuh in hong vaihawm ta un cih pen tuni na a kigen nuam hi hang. Zomi mipil misiamte na i gam le lei deihtang zun unla, hih banga phungcing lo zuau gengen, zato na leng kizoppih a nei zo lo thautawi Zolente pen Zogam sungah hong om nawn kei leh Zogam sung hong nuam mahmah ding hi cih pen kimu hi. Zomite a thatthat om nawn lo ding hi cih kimu hi. Zomite pen mipil misiam, mihau tata pen a thatthat pen a dang hi lo na, tu in ah Zolente ahihna lam kitel mahmah ta hi maw? Kitel mahmah ta hi. Maizum huai sa mahmah ing. Hih lam pana a makai supporter Zuatsiam Langnote pawl na lungsim va bang om lai hiam cih ngaihsun in. Hih banga Zomite a pil a siam a haute na thahthahsak uh pen kei hong dem zo kha leh a ci na hiam? Kei sang Zomi a hau zaw, a pil zaw om kei leh ci-a a hau khatpeuh, a pil khatpeuh thatthatsak na hiam? Cih pen kingaihsun pha in. Hih thu khawng zong hoihtak ngaihsun leng nang tung pan hong pai hi lel ding hi. Sakhi tui nekna panin deihtak kan hi leng nang tung tu dingin, nang tung tu ding hi. Hih Pa Dal sanggam u le naute nu hoihtakin ah hih thu na kan unla, sakhi tui nekna panin a bul panin na pan un. Mi tampi hi lo dinga nih le khat hi lel ding hi. Misiam, mipil, mihau ding khat Zogam sung om le hazatna vilvel a nei om ding hi cih pen kitel mahmah hi. Tua ahih mah bangin hih pen kankhia un. Zomi mipil misiamte khempeuh hong kankhia un. Hih pa pen kua hiam? Om limlim hi. Ken pen thei ing. Nih le khat hi. Ama sanga tungtuang zaw ding, a hau zaw ding om leh tuate Ama sapil zaw ding om le tuate a vat lumsak pahpah, a mansak pahpah pen om hi. Tua pa kankhia un. Pa Dal Bang pen mi nuam mahmah, mi thupi mahmah, mi cing mahmah khat hi in ah, Zomite a bawlsia ngei lo, Zomite a ding hamsatna om leh a cing mahmah khat hi in ah, Suangzang khuate bang in ah Suangzang aksipi a cih uh hi in ah, tu in ah tua hazatna lungsim nei a a thatsak Zoland makai kua hiam? Zolandte hi in ah, Zoland makai sungah tam lo ding hi, nih le khat khawng hi lel ding hi. Hih Zolandte pen zuau gengen thapai in ah, hih bang in ah Zomite hong khemkhem sawm uh pen Zomite kihai nawn lo e. No khemkhem ding in ah Zomite kihai nawn lo. Nidang dan a bangmah kithuzakna, online phone cihte, internet te a om lo sa, sakha lai na uh hiam cih pen kingaihsun pha mahmah un. Tuhun pen zuau i gen leh zuau in a khap tawn, i paunak in a cih mah bang in ah, a sawt lo in ah i zuau gen in i nungsang a zui pah lel in ah, tuhun bang diakdiak pen zuau na gen leh minute 5, minute 10 khit teh hong phisian ding evidence pen hong tung pahpah lel ding hi. Tua hi mah bang in ah zuau genna pan khawl un la, na mi thahna uh pan khawl un la, na mi matna uh pan khawl un la, Zogam kembit nuam, Zomite humbit nuam takpi na hih leh tuate khawl in la, tuate khawl un la, mi that nawn kon la, mi man nawn kon la, mi mawh nei lopi that nawn kon la, Zogam it takpi a, Zomite it takpi a thautawi nei uh leh zuau zong gen nawn kei un cih tuni in ah hong genkhia hi. Hih Zolandte hang in ah Zogam sungah supna lianpi tam mahmah ta hi. Tua hi mah bangin sanggam u le nau, Zomi khempeuh aw, hih thu ngaihsun pha mahmah ding hi hang. I Zogam sungah, i gam sungah, i Zomite sungah kithahna, i mipilte sihna, i mihaute sihna koi lai pan hong pai hiam cih a bulpi deihtak hong kan len cin uh, Zolandte pan hi mawk ahih manin ah, hih Zoland thautawi kipawlna, Zoland makaite, Zolandte bang cih leng Zogam sungah om nawn lo a, bang cih leh Zomi gam sung bit ding a, Zogam sung nuam ding hiam cih pen Zomi khempeuh in ngaihsun a i pan mahmah hun mawk ta hi cih pen a kigen phapha hi hang. Hih bang in ah i mipil, i misiam, i mihaute a thatthat kipawlna pen a bei mengmeng nading hanciam ding hi hang cih pen Zomi khempeuh ngaihsun ding hi hang maw? In ah tuni in ah hih thu gen lo ding ka cih hi napi in ah, ahi zong in ah thuman lo lua uh, zuau gengen huai mah manin i lungsim ah Zomi ka it uh hi a ci hang in ah a it lohna hong kilang lua. Zogam ka it uh hi a ci hang in ah Zogam it hi lo in ah a kheltat nuam, mipil, Zomi mipil, misiam, mihaute a thatthat nuamte ahihna uh kimu lua mahmah ahih man hih thu gen loh phamawh in ah tuni hong genkhia hi ing. Zomi khempeuh in ah hih thu hoihtak ngaihsun pha mahmah ding hi hang. Zomi mipil misiam, mihau, i mihau, i mipil, i misiamte sihsihna pen koi lai pan hong kipankhia, kuate hiam cih pen i ngaihsut ciang in ah Pa Dal Thatte tung pan hi den ahih man in ah hih thu pen Zogam sungah a bei mengmeng theih nading in ah Zomi khempeuh in ah hanciam khawm in ah mapang khawm ding hi hang cih tua teng tuni in hih thu a kikum le a kigenkhia hi hi. Zolandte pen zato zaw a nei zo lo, zaw a gengente hi cih Zomi khempeuh in ah i tel mahmah ding in ah tuni a kigen hi hang ei, lungdam hang ei.